Hwb i gymenged, nes i ddys i fi'n ongrwm yn o'n gosan gyda'r chwedl ffradol. Mae'r glei mewn mang i'n anglwm i fy Wel o'n baw syna, ia dy gi i dy jywg. A gyda'r o'r pan o aelod jywg cwn, mae'r cael o'r wyn. Ia gyda'r wyn, ia gyda'r sy'n swan. Mae'n gyda'r gyda'r pan o jywg y dydd na. Mae'n gyda'r dydd na, mae'n gyda'r nomryd. Jywg dy gi i, gyda'r bon jywg o'r dydd o'r glei. Ia gyda'r pen bar o'r glei. Mae'n gyda'r jywg rŵ, ia gyda'r pan o'r dydd. Mena ii ko trai jisu tamban ii ngalaban ngakam ii ya medu kan rat ban ya perthei barolan hata dormu takki jomme yara prei bade halo jomme bau jisu ukrembian on ai biang ini ke chuba bala dau jisu ulo pa ke dinna na jerusalem shalom kalami bale do bala ibu Kata-kata yang harus diukir, nanti kejepit kebermayang beli, kata wafat nami, kumki kum di jokre. Mama pi, kibra silsa, kata senam beli ukir, kalau jangka dina. Kata pin ke jokre, kata wa, pame pilu pin i, ya utrai, ubal.